Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita sambung surah Ali Imran ayat 62. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya ini adalah kisah yang benar. Tidak ada Rabb selain Allah. Dan sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Kemudian jika mereka berpaling, maka ketahuilah bahawa Allah Maha mengetahui orang yang melakukan kerosakan. Katakanlah, wahai ahli kitab, marilah kita menuju kepada satu kalimah pegangan yang sama antara kami dan kamu, bahawa kita tidak menyembah selain daripada Allah dan kita tidak mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan bahawa kita tidak menjadikan satu sama lain Tuhan-Tuhan selain Allah. Jika mereka berpaling, maka saksikanlah kepada mereka, maka katakanlah, jika mereka berpaling, maka katakanlah kepada mereka, saksikanlah bahawa kami adalah orang-orang Muslim. Wahai ahli kitab, mengapa kamu bantah-membantah tentang Ibrahim, padahal Taurat dan Injil diturunkan setelah dia, iaitu Ibrahim? Adakah kamu tidak memahami? Begitulah kamu. Kamu bantah-membantah tentang apa yang kamu ketahui. Tetapi, mengapa kamu juga melakukan bantahan tentang apa yang kamu tidak ketahui? Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Ibrahim bukanlah seorang Yahudi dan bukan pula seorang Nasrani. Tetapi dia adalah seorang yang lurus, Muslim, dan dia tidak termasuk orang-orang musyrik. Orang yang paling dekat kepada Ibrahim ialah orang yang mengikutinya, dan Nabi ini Muhammad dan orang yang beriman. Allah adalah pelindung bagi orang-orang yang beriman. Segolongan ahli kitab ingin menyesatkan kamu, padahal sesungguhnya mereka tidak menyesatkan melainkan diri mereka sendiri, tetapi mereka tidak sedari. Wahai ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah padahal kamu mengetahui kebenarannya? Wahai ahli kitab, mengapa kamu mencampur adukkan kebenaran dengan kebatilan dan kamu menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahuinya? Dan segolongan ahli kitab berkata kepada sesama mereka, berimanlah kamu kepada apa yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman pada awal siang dan ingkarilah pada akhirnya, agar mereka kembali kepada kekafiran. Dan janganlah kamu percaya selain kepada orang-orang yang mengikuti agamamu. Katakanlah Muhammad, sesungguhnya petunjuk itu hanyalah petunjuk Allah. Jangan kamu percaya bahawa seseorang akan diberikan seperti apa yang diberikan kepada kamu, atau bahawa mereka akan menyanggahmu di hadapan Allah. Katakanlah, sesungguhnya kurniaan itu di tangan, iaitu di dalam kekuasaan Allah. Katakanlah, sesungguhnya kurniaan itu di tangan Allah. Dia memberinya kepada siapa yang dia kehendaki. Allah Maha Luas lagi Maha Mengetahui. Dia menentukan rahmatnya kepada siapa yang dia kehendaki. Dan Allah memiliki kurniaan yang besar. Dan antara ahli kitab ada yang jika engkau meminjamkan kepadanya harta yang banyak, nescaya dia mengembalikan kepada kamu. Tetapi ada pula di antara mereka yang jika engkau meminjamkan kepadanya 1 dinar, dia tidak mengembalikan kepadamu kecuali jika engkau selalu menagihnya. Yang demikian itu disebabkan mereka berkata, tiada dosa bagi kami terhadap orang-orang buta huruf. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah, padahal mereka mengetahui. Sebenarnya, barang siapa yang menepati janji dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Sesungguhnya, yang menjual belikan janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga murah, mereka itulah tidak memperoleh bahagian di akhirat. Allah tidak akan menyapa mereka, tidak akan memperhatikan mereka pada hari kiamat, dan tidak akan mensucikan mereka. Bagi mereka azab yang pedih. Dan sesungguhnya dalam kalangan mereka nescaya ada segolongan
yang memutarbelitkan lidahnya membaca kitab, agar kamu menyangka yang mereka baca itu sebahagian daripada kitab, padahal itu bukan daripada kitab, dan mereka berkata, itu daripada Allah, padahal itu bukan daripada Allah. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah, padahal mereka mengetahui. Tidak mungkin bagi seorang yang telah diberi kitab oleh Allah serta hikmah dan kenabian, kemudian dia berkata kepada manusia, jadilah kamu penyembahku, bukan penyembah Allah, tetapi dia berkata, jadilah kamu pengabdi Allah, kerana kamu mengajarkan kitab dan kerana kamu mempelajarinya. Dan tidak mungkin pula baginya menyuruh kamu menjadikan para malaikat dan para nabi sebagai Tuhan. Adakah patut dia menyuruhmu menjadi kafir setelah kamu menjadi Muslim? Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada para nabi. Manakala aku memberikan kitab dan hikmah kepadamu, lalu datang kepada kamu seorang Rasul yang membenarkan apa yang ada pada kamu. Nescaya kamu akan sungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya. Allah berfirman, adakah kamu setuju dan menerima perjanjian denganku atas yang demikian itu? Mereka menjawab, kami setuju. Allah berfirman, jika demikian bersaksilah kamu, para nabi, dan aku menjadi saksi bersama kamu. Maka barang siapa berpaling setelah itu, maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Patutkah mereka mencari agama lain selain agama Allah, padahal segala apa yang ada di langit dan di bumi berserah diri kepadanya, baik dengan suka maupun terpaksa, dan hanya kepadanya lah mereka dikembalikan. Dan katakanlah Muhammad, kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub dan anak cucu mereka, dan apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi daripada Rabb mereka. Kami tidak membeza-bezakan seorang pun di antara mereka, dan hanya kepadanya kami berserah diri. Dan barang siapa mencari agama selain Islam, dia tidak akan diterima, dan di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Bagaimana Allah akan memberi petunjuk kepada suatu kaum yang kafir setelah mereka beriman, serta mengakui bahawa Rasul Muhammad itu benar-benar Rasul, dan bukti-bukti yang jelas telah sampai kepada mereka? Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Mereka itu balasannya ialah ditimpa laknat Allah, para malaikat dan manusia seluruhnya. Mereka kekal di dalamnya, tidak akan diringankan azabnya, dan mereka tidak diberi penangguhan, kecuali orang-orang yang bertaubat setelah itu dan melakukan kebaikan. Maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang kafir setelah beriman kemudian bertambah kekafirannya, tidak akan diterima taubatnya, dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Sesungguhnya orang yang kafir dan mati dalam kekafiran, tidak akan diterima tubusan daripada seseorang di antara mereka walaupun berupa emas sepenuh bumi, sekiranya dia hendak menebus diri dengannya. Mereka itulah orang-orang yang mendapat azab yang pedih dan tidak memperoleh penolong. Alhamdulillah, masuk juz yang keempat. Juz yang keempat ayat 92. Kamu tidak akan memperoleh kebaikan sebelum kamu mendermakan sebahagian daripada harta yang kamu cintai, dan apa-apa pun yang kamu dermakan, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Semua makanan itu halal bagi Bani Israel, kecuali makanan yang diharamkan oleh Israel, iaitu Nabi Yaqub atas dirinya sebelum Taurat diturunkan. Katakanlah Muhammad, maka bawalah Taurat, lalu bacalah jika kamu orang-orang yang benar. Maka barang siapa mengada-adakan pembohongan terhadap Allah setelah itu, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Katakanlah, benarlah segala yang difirmankan Allah, maka ikutilah agama Ibrahim yang lurus, dan dia bukanlah termasuk dalam kalangan orang-orang musyrik. Sesungguhnya rumah, iaitu tempat ibadah pertama yang dibangunkan untuk manusia, ialah Baitullah yang di Bakkah, iaitu Mekah, yang diberkahi dan menjadi petunjuk kepada seluruh alam. Di sana terdapat tanda-tanda yang jelas, antaranya maqam Ibrahim. Barang siapa memasuki Baitullah, amanlah dia,
Dan antara kewajipan manusia terhadap Allah adalah melaksanakan ibadah haji ke Baitullah. Iaitu bagi orang-orang yang mampu untuk perjalanan ke sana. Barang siapa mengingkari kewajipan haji, maka ketahuilah bahawa Allah Maha Kaya, tidak memerlukan sesuatu daripada seluruh alam. Katakanlah Muhammad, wahai ahli kitab, mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah padahal Allah Maha menyaksikan apa yang kamu lakukan? Katakanlah Muhammad, wahai ahli kitab, mengapa kamu menghalang orang-orang yang beriman daripada jalan Allah? Kamu menghendaki jalan Allah bengkok, padahal kamu menyaksikannya. Dan Allah tidak leka terhadap apa yang kamu lakukan. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu mengikuti sebahagian daripada orang yang diberi kitab, nescaya mereka akan mengembalikan kamu menjadi orang kafir sesudah kamu beriman. Dan bagaimana kamu sampai menjadi kafir, walhal ayat-ayat Allah dibacakan kepadamu dan Rasulnya pun berada di tengah-tengah kamu. Barang siapa berpegang teguh kepada agama Allah, maka sesungguhnya dia diberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepadanya, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Dan berpegang teguhlah kamu sekalian pada tali agama Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan ingatlah nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu ketika jahiliyah bermusuhan, lalu Allah menyatukan hatimu sehingga dengan kurniaannya kamu menjadi bersaudara. Sedangkan ketika itu kamu berada di tepi jurang neraka, lalu Allah menyelamatkan kamu dari sana. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Dan hendaklah di antara kamu ada segolongan orang yang menyeru kepada kebaikan, menyuruh agar berbuat yang makruf dan mencegah daripada yang mungkar, dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih setelah sampai kepada mereka keterangan yang jelas, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat azab yang berat. Pada hari itu ada wajah yang putih berseri, dan ada pula wajah yang hitam muram. Adapun orang-orang yang berwajah hitam muram, kepada mereka dikatakan, mengapa kamu kafir setelah beriman? Oleh itu rasakanlah azab disebabkan kekafiranmu itu. Dan adapun orang yang berwajah putih berseri, mereka berada dalam rahmat Allah, iaitu syurga. Mereka kekal di dalamnya. Itulah ayat-ayat Allah yang kami bacakan kepadamu dengan benar. Dan Allah tidak berkehendak untuk menzalimi sesiapa pun di seluruh alam. Dan milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, dan hanya kepada Allah segala urusan dikembalikan. Kamu umat Islam adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia. Kemudian kamu menyuruh berbuat yang makruf dan mencegah daripada yang mungkar, dan beriman kepada Allah. Sekiranya ahli kitab beriman, tentulah itu lebih baik bagi mereka. Di antara mereka ada yang beriman, namun kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik. Mereka tidak akan membahayakan kamu kecuali gangguan-gangguan kecil sahaja. Dan jika mereka memerangi kamu, nescaya mereka mundur berpatah balik ke belakang, iaitu kalah. Seterusnya mereka tidak mendapat pertolongan. Mereka diliputi kehinaan di mana saja mereka berada, kecuali jika mereka berpegang pada tali agama Allah dan tali perjanjian dengan manusia. Mereka mendapat kemurkaan daripada Allah dan selalu ditimpakan kesengsaraan. Yang demikian itu kerana mereka mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa hak alasan yang benar. Yang demikian itu kerana mereka derhaka dan melampaui batas. Mereka itu tidak semuanya sama. Antara ahli kitab ada golongan yang jujur. Mereka membaca ayat-ayat Allah pada malam hari dan mereka juga bersujud, iaitu solat. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat, menyuruh melakukan yang makruf dan mencegah daripada yang mungkar, dan bersegera mengerjakan pelbagai kebaikan. Mereka termasuk orang-orang soleh. Dan kebaikan apapun yang mereka lakukan, tidak ada yang mengingkarinya.
dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. Sesungguhnya orang-orang kafir, baik harta maupun anak-anak mereka, sedikit pun tidak dapat menolak azab Allah. Mereka itu penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya. Perumpamaan harta yang mereka dermakan di dalam kehidupan dunia ini ibarat angin yang mengandungi hawa yang sangat sejuk yang menimpa tanaman milik sesuatu kaum yang menzalimi diri sendiri. Lalu angin itu merosakkannya. Allah tidak menzalimi mereka, tetapi mereka yang menzalimi diri sendiri. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan orang yang di luar daripada kalanganmu, iaitu seagama, sebagai orang kepercayaan. Kerana mereka tidak akan berhenti untuk menyusahkan kamu. Mereka mengharapkan kehancuranmu. Sesungguhnya, telah nyata kebencian daripada mulut mereka, dan apa yang tersembunyi di hati mereka adalah lebih jahat. Sesungguhnya telah kami terangkan kepadamu ayat-ayat kami, jika kamu mengerti. Inilah kamu menyukai mereka, padahal mereka tidak menyukaimu, dan kamu beriman kepada semua kitab. Apabila mereka berjumpa kamu, mereka berkata, kami beriman. Dan apabila mereka menyendiri, mereka menggigit hujung jari jemari kerana marah dan benci kepadamu. Katakanlah, matilah kamu kerana kemarahanmu itu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati. Jika kamu memperoleh kebaikan, mereka bersedih. Tetapi jika kamu ditimpa bencana, mereka bergembira kerananya. Jika kamu bersabar dan bertakwa, tipu daya mereka sedikit pun tidak akan menyusahkanmu. Sesungguhnya Allah Maha meliputi segala apa yang mereka lakukan. Dan ingatlah ketika engkau Muhammad bertolak pada pagi hari meninggalkan keluargamu untuk mengatur orang-orang yang beriman pada medan pertempuran. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ketika dua golongan daripada pihak kamu ingin berundur kerana takut, padahal Allah adalah penolong mereka. Kerana itu hendaklah kepada Allah sahaja orang-orang mukmin bertawakal. Dan sesungguhnya Allah telah menolong kamu dalam perang Badar, padahal kamu dalam keadaan lemah. Kerana itu bertakwalah kepada Allah agar kamu bersyukur. Ingatlah ketika engkau Muhammad mengatakan kepada orang-orang beriman, adakah tidak cukup bagimu bahawa Allah membantumu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit? Ya, cukup. Jika kamu bersabar dan bertakwa ketika mereka datang menyerangmu dengan tiba-tiba, nescaya Allah menolongmu dengan 5,000 malaikat yang memakai tanda. Dan Allah tidak menjadikannya pemberian bantuan itu melainkan sebagai kabar gembira bagi kemenanganmu, dan agar hatimu menjadi tenang. Dan tidak ada kemenangan itu selain daripada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Pertolongan Allah dalam perang Badar dan memberi bantuan adalah untuk membinasakan segolongan orang kafir, atau untuk menjadikan mereka hina, sehingga mereka kembali tanpa memperoleh apa-apa pun. Itu bukan menjadi urusanmu Muhammad, adakah Allah menerima taubat mereka atau mengazabnya, kerana sesungguhnya mereka orang-orang yang zalim. Dan milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dia mengampuni siapa yang Dia kehendaki dan mengazab siapa yang Dia kehendaki. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu berjaya. Dan peliharalah dirimu daripada api neraka yang disediakan bagi orang-orang kafir. Dan taatlah kepada Allah dan Rasul agar kamu diberi rahmat. Okay. Alhamdulillah. InsyaAllah kita baca sampai ayat 132. Jadi tadi kita start 62 tadi kan? Tak silap 62 tadi. Okay, kita start 62
sampai ayat 132. InsyaAllah kita sambung nanti surah Ali Imran ayat 133.